Hola tortos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer slime, ya tengo todos los materiales. Estaba haciendo otro video, puse un poquito de plasticola nada más. Tenemos que esperar a que caiga. Era una banda, pero bueno. Salí de otro potecito. A ver si tiene un poquito. ¿Querés que te grabe así se ve como acá? Perdonen por eso, es que no estaba mal. Acá está toda la plasticola que puedo Acá está toda la plasticola que pude poner. Hay más. Lo pueden poner así, miren. Voy al tupper, pero dejarlo así. Es una plasticola. Vamos a agarrar la otra que estaba usando. O si no, la puedes apretar muy bien. Vamos a buscar otra de las plasticolas. Hay algunas que se estaban chorreando porque mi perrita la mordió, como ya le dije. Una de allá. Esto creo que lo vacié completo. A ver, que este no va a tener. Bueno, y vamos a hacer poquito de slime. Pero bueno. Bueno, ahora que tenemos toda la plasticola que pudimos agarrar, o toda la plasticola, muchos dicen que le ponen agua, lo mismo que le ponen plasticola, pero no. A veces le puedes poner más o le puedes poner menos. Yo le voy a poner poquitito porque al otro le puse poquitito. Le puse mucho, perdón. Al otro le puse mucho. Sí, le puse mucho para que quede bien aguado, así como leche. Porque tiene que estar así, esa es la intención. Toda esta agua se va a ir en el slime. Ve qué hermoso. Ahora vamos a ponerle el activador. No tengo ni idea de cuándo llega aquí. Poquitito, porque... Chiquito. Porque... el compañero quiere que le haga el slime. Entonces, yo como buena amiga... Mentira. Como buena amiga se lo voy a hacer. Con otras plásticos. Que, bueno, no las compré todavía. Pero él me dio la plata que las compre. Ya se está haciendo este slime.
Veo que se está haciendo muy rapidísimo, así que si me estoy dando lo voy a seguir mezclando. Ahí. What? Se despega y después cuando lo tiras se vuelve a pegar. Es medio raro. Ya está. ¿Qué me salió? Bueno, voy a hacer una cosa. Queda remandarme. Este se ve muy blanco, este se ve muy morochito. Este se ve blanco porque está acá hacia abajo de la ventana. Ay, se me pega. Está muy pegajoso. Muy, pero muy pegajoso. Y ahora toca, cuando lo tienes así pegajoso, es amasarlo. Amasarlo muy bien. Esta canción la saqué de una youtuber que se llama Andy Hilaria. Por favor, vayan a su canal. La quiero mucho. La amo. Es más famosa que yo, obviamente. La reconocen muchos chicos. Y quiero que vayan a su canal y le den mucho amor. No es nada mío, pero es una youtuber que me encanta. Y quiero que escuchen sus canciones con él. Muévelo, muévelo. Siempre cuando hacía slime. No era youtuber antes. Cuando hacía slime siempre cantaba esa canción. Y se me pegó mucho las manos y esto es un fail total porque tengo que ponerle más Ariel, obviamente. Creo que vamos a traer a una amiga. Mi amigo el otro slime. Pero bueno, espero. ¿Qué pasó? ¿Lo escucharon? ¿Están escuchando el ruido de la camioneta? Ay, la camioneta. Ay, quedó horrible. El slime quedó horrible. No sé si escuchan, pero hay alguien hablando afuera. Miren lo que le puse. A ver. Ahí está. Ay, está muy raro. Saco esto. Uy, acá quedó algo en las paredes. Ya te voy a venir a despegar. Una piedra que trajo mi perrita. De afuera. La tiré para allá. Acá quedó muchas cosas que no quiero tirarlo así porque si no se va a volcar. Quedó una bomba de slime acá. Pegado, yo digo, no quedó nada. Seguramente quedó un poco de plasticola y quedó una banda. Todo esto quedó. Miren cómo quedó. Me está dando todo el sol de la cara. Voy a hacer la cortina. Poco. Ay. Ahí está. Y prender la luz. Bueno, y ay, me duelen mucho los ojos. Este es el resultado. El resultado, como quedó este slime. Creo que le iba a afectar algo el otro, pero no, quedó igualito. Tengo una banda de coda acá, mucha agua. Voy a tirar el agua, pero lo otro no lo voy a tirar porque nos puede servir
algo que les voy a mostrar que hace mi slime. Mi slime agarra la plasticola. La agarra cuando está haciendo plasticola. Y estoy haciendo slime con los dedos, ¿saben? Mi dedo es el activador de los slimes. Ahora les voy a mostrar. Uy, un poquito de slime. Lo metí. Miren, ¿ven esto? ¿Ven cómo yo muevo mi dedo? Y le hace el slime. ¿Lo ven? Estaba así pegajoso y yo lo muevo y lo hago. Y lo pongo ahí. Miren, este se queda. Este es súper suavecito. Este está un poquito durito, pero está suavecito. Bueno, voy a tirar el agua del tupper y ya vengo. Yay, yupi, es una banda. Miren, quiero que vean esto. Quiero que vean dónde está mi mano revolviendo así. Voy a ir revolviendo así como les mostré. Ya agarré un poquito de slime. Sigue muy pegajoso, así como de cada baba, es un moco horrible. Yo lo voy a poner acá. Voy a ver si con la cuchara no va a tomar mucho ese efecto. Toma otro, pero con el fuego es más lindo porque es más relajante. Ya se lo hace así. Con la plasticola sola también lo puede hacer mi dedo. Con la plasticola sola. Manita. Y no hay plasticola por acá, pero voy a agarrar todo. Estoy limpiando todo el tapete, pues. Voy a mostrar por abajo. ¿Ven todo eso que saqué? Lo saqué con mis manos. Manos útiles. Tendría que limpiar autos. O tendría que ser un limpiafondos para limpiar. Y después me queda un poco de otra porque mi mamá me va a comprar más. Tengo más planas yo igual. Que digamos, así podemos ir a comprar. Podemos porque vamos a ir. Y voy a hacer slime con globos capaz. O sea que le pones adentro en la plasticola y hacer el slime. Mi mamá me la gastó y ahora me la va a devolver. Yo no sabía que era mía esa plata, pero bueno, es mía, chicas. Ayer a la noche nos dimos cuenta que nos habían quedado 50 pesos. Yo no sé en qué se gastó lo de mi mamá,